Today you will learn how to introduce yourself in Swahili in just a few minutes. If you are serious about learning Swahili, subscribe right now. There is more coming and you do not want to miss it. Now, let us begin. Habari yako? How are you? Nzuri, asante. I'm fine, thank you. Jina lako ni nani? What is your name? Jina langu ni Patricia. My name is Patricia. Unatoka wapi? Where do you come from? Ninatoka Kenya. I come from Kenya. Nimefurahi kukutana nawe. Nice to meet you. Now let us repeat together. Habari yako? Nzuri, asante. Jina lako ni nani? Jina langu ni Patricia. Umetoka wapi? Ninatoka Kenya. Nimefurahi kukutana nawe. Try this in the comments and subscribe for more. Thank you.